Samuel khatna bung 21. Saul apan David a taimang. Nob a siampu Ahimelek kiangah David a hong hi. Ahimelek in ling kawmin David ana dawn a, a kiangah, Bangchidan ahia tangtatna chia kuamah tonpih na neih louh, a chi hi. David in siampu Ahimelek kiangah, Kumpipan thilhih dingin thu hon pia a, ka kiangah ka hon thilhihsak tup leh ka hon thilpiak kuamah in thei kei hen, a chi bikbek hi. Ka sikhate a mun ding uh ka sehsak ta, a chi hi. Huaiziakin tuin na khut ah bang a om a, tanghou beu nga ahihkeileh na neih lamlam hon pia in, a chi hi. Siampu in David a dawng a, Tanghou vantang ka nei kei a, himahleh tanghou siangthou bel ka nei hi. Tangvalte numei apan a kihepkhiak nak uleh, a chi hi. David in siampu a dawng a, a kiangah, Tu ni thum sung numei apan ka kihemkhe vek taktak uhi. Ka hong pawtkhiak dek lai in leng tangvalte tui um belsuan a siangthou a, tanghou leng vantang ahi a, ahi, tuni tui um belsuan sung a siansak mah bangin, a chi hi. Huchiin siampu in tanghou siangthou a pe ta hi. Huaiah lah tanghou koih a lak ni ua tanghou lum a khen dia Toupa ma apan lak pen kia lou ngal tanghou dang a om ngal kei hi. Huai niin Saul sikhate laka mi khat Toupa ma ah zekaisak a om a, a min Doeg ahi. Amah Edom mi, Saul ganching mi laka heutu pen ahi. David in Ahimelek kiangah, Teipi hiam, namsau hiam na kem kei maw? Kumpipa hon sawlna thukin ahih ziakin ka namsau leh ka galvan bangmah ka hon tawi man kei hi, a chi hi. Siampu in, Philistia mi Goliath Elah phaizanga na thahpa namsau ngaiin, siampu puannak nunga puana tuamin a om hi. Huai na lak nop leh la in, huai lou ngal a dang a om kei, a chi hi. David in, Huai val a om ding hia, hon pe dih ve, a chi hi. Huchiin David a ding a, huai niin Saul lauin a taimang a, Gath kumpipa Akis kiangah a pai ta hi. Akis sikhaten a kiangah, Hiai mi huai gam kumpipa David ahi kei maw? Saul in a sang a sang a that, David in a sing a sing a chih lou kawmin a tungtang la in a sa zuazua uh ahi kei maw, a chi uhi. David in huai thute a lungsimin a pai a, Gath kumpipa a lau mahmah hi. Huchiin ama ah a omdan ahih lamdang a, a mitmuh un a kihaisak hi. A khutin kongkhakte a ham ekek a, a khamul ah chil a luangsak zengzung hi. Huchiin Akis in a sikhate kiangah, En ta unla, mihai ahih na thei ua, bangziaka ka kianga hon pi na hi ua? Mihai ka kitaksap ziakin hia hiai mi a haidan hihlang dia ka ma a na hon pi uh? Hiai mi ka inn ah a hong lut tel mahmah ding maw, a chi hi.